Bueno, las redes sociales han provocado que muchos se pongan creativos, creando, disculpen la repetición, contenido, pero algunos optan por buscar un buen equipo de grabación para poder brindar videos de calidad. Hay muchos fiebrú por ahí y si eres uno de esos fiebrú de las redes, Otto te presenta un estudio de grabación que tiene de todo, hasta efectos especiales. Cuéntanos, Otto. Muy buenas tardes para ustedes. Hola. Y buenas tardes para los amigos televidentes también. Hay muchas personas que están buscando hacer algún tipo de estudio pequeño en su casa para grabar locuciones, para grabar programas, para hacer podcasting, que ahora se ha puesto muy de moda, inclusive hasta para las videoconferencias de Zoom, etcétera, etcétera. Y este equipo es uno extraordinario. Esto prácticamente es un estudio de producción en una consola pequeñita a un precio que para esta categoría es muy razonable. Hecho por una compañía australiana que se llama Rode, este equipo es básicamente un estudio de grabación, como les digo. Tiene efectos de sonido, tiene procesamiento de audio, tiene entrada y hasta tiene estos botones aquí que se conocen como pads, que son para reproducir música al estilo de las emisoras de radio. Así que hace todo lo que haría una consola de radio profesional. Los botones se iluminan para las diferentes funciones. ¿Y qué es lo que esto hace? Pues usted le conecta un micrófono a cada una de esas entradas o le conecta una fuente de sonido a cada una de esas entradas y hace lo que se llama una mezcla. O sea, que si yo tengo un micrófono aquí, cuando yo muevo esto, entra el sonido por ahí y se escucha. Este es como el volumen. Y aquí puedo tener, por ejemplo, un equipo de música y aquí puedo tener un reproductor MP3 y aquí puedo tener una llamada telefónica porque también se conecta vía Bluetooth. Tiene la capacidad de que puede conectar equipos vía Bluetooth. Y entonces está diseñada para ser bien sencilla de operar. La pantalla en la parte de al frente le dice los volúmenes que usted tiene en cada una de las cosas. Y esto que está aquí, si yo lo presiono, me produce efectos de sonido, o me produce reverberancia, o me produce aplausos, o me produce música. Básicamente es un estudio de grabación. ¿Qué más le puedo decir? El botón grande es el control del volumen de las bocinas porque le puedes conectar unas bocinas. Esto lo utilizan mucho en iglesias para hacer la mezcla de sonido. Ahora tiene algo interesante que usualmente una consola de sonido no tiene. Tiene este botón que dice grabación porque es una grabadora digital también. Cuando yo presiono este botón yo me puedo grabar. Esto, por ejemplo, para un periodista hacer un programa de radio y coger llamadas telefónicas y mezclar las llamadas telefónicas con las llamadas de Skype, con las llamadas de Zoom, con el micrófono del periodista también es excelente. Ahora que se están haciendo muchas cosas remotamente, ¿ves? Y como les dije, tiene 1, 2, 3, 4, 5, 6 entradas. Quiere decir que usted puede conectar 6 fuentes de sonido directas y un poco más también, porque hay su truquito. Aquí le dice los volúmenes en la pantalla, le dice el tiempo de grabación aquí en la parte de arriba, le dice el volumen de la bocina y esto es para conectar 4 audífonos por cable que usted puede conectar para tener 4 personas con usted haciendo como si fuera un programa de radio o un programa de televisión, la parte de sonido de un programa de televisión y puede escuchar los 4 audífonos por ahí. Cuando usted presiona estos botones, pues puede activar una cámara, puede activar un efecto de sonido, un sinnúmero de cosas puede hacer con eso. Sí que ahí lo tiene. Las conexiones atrás son bien sencillas. Esta es donde se conecta a la computadora, lo puede conectar a las redes también. Aquí pone una tarjeta de memoria para grabar y él graba a esa tarjeta de memoria. Aquí van los audífonos, las bocinas y los micrófonos o la guitarra o el piano, lo que usted quiera poner ahí. Pero ya usted sabe que la información de dónde se consigue, cuánto vale, etcétera, etcétera, la voy a poner en mi vínculo en las redes sociales como Otto Tecnología, en YouTube, en Facebook, en Twitter, en Instagram. El chiste de hoy me lo envió una televidente, ella se llama Ramona. ¿Por qué va una caja al gimnasio? Para hacerse una caja fuerte. Diablo. Está bueno. Ramona, hice lo que pude. Un chiste PG, lo podemos repetir por ahí. Un chiste deportivo. Claro, la caja fuerte. Otto Tecnología fue presentado por Liberty, tu mundo mejor conectado. ¿Qué tal, mis queridos amigos? Ustedes saben que Liberty tiene la mejor cobertura en Puerto Rico, cubriendo todo lo ancho y todo lo largo de Puerto Rico. Y ahora vamos a contestar una pregunta que nos llega de una persona que quiere saber por qué su celular no carga. Casi siempre el problema del celular cuando no carga obviamente tiene que ver con la batería. Los celulares tienen una batería de litio en su interior que está diseñada para que usted la use y la recargue. Estos se llaman ciclos de carga y descarga. Y si no se utiliza bien puede dar serios problemas. Pero todo el tiempo que hemos visto nosotros problemas de carga no es la batería, es eso que está ahí, el cargador. Si el cable está dañado, si está sucio, si la conexión no es buena, le va a dar problemas de carga. ¿Qué tiene usted que hacer? Mantener su celular limpio la mayor parte del tiempo. Recuerde que este es un consejo que llega a ustedes gracias a Liberty.